car? Blue! Yay! Marshall Buddy. A red race car. Red! Yay! Rubble Buddy. Bus. Yellow! Yay! Rocky Buddy. Green! Yay! Zuma Buddy, Zuma Buddy. And an orange basketball. Orange! Yay! Wow, look at all those great toys. How about you guys play? ¡Jugar con el gusanito tambaleante! ¡El primero en colocar todas las bolitas! En primer lugar, quiero agradecer a los más de 500 amigos. Un super abrazo para todos y muchas gracias. Bueno, Ahora, aquí vamos. El alfabeto. Z. Muy bien, amiguito. Aprendes muy rápido. Vamos a hacerlo otra vez para reforzar lo que aprendiste. A, B, C, D, X, Y, Z. Muy bien, amiguito. Ahora que ya sabes el alfabeto en inglés, Rojo. Amarillo. Verde. Azul. Naranja. Morado. Azul. Rosa. Amarillo. Rojo. Amarillo. Rojo. Azul. Naranja. Arcoíris. Rosa. Azul. Verde. Naranja. Rojo. Amarillo. Verde.
Azul. Naranja. Rojo. Amarillo. Verde. Azul. Rosado. Rojo, amarillo, rosa, verde, naranja, azul. Manzana. Piña. Fresa. Pera. Naranja. Arándano. Three, two, one. Red. Daddy finger, where? Green. Johnny, yes, Papa. Me. Yellow. Twinkle, twinkle, little. Blue. Wheels on the bus go round and round. Orange. A, C, D, E, F, G, H. 18, 19, 20. That was fun. There were 10 in the bed, and the little one said, roll over. 4 little monkeys jumping on the bed. One fell off and bumped his head. 2, 1. We did it. 1, 2, 3, 2, 1. We did it! 17, 18, 19, 20. That was fun. Y este es otro de tus sentidos.
Hoy hablaremos de Los pies nos ayudan a mantener el equilibrio para andar. Que sople la vela, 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 que sople la vela. Feliz cumpleaños, pide un deseo. Happy birthday. C'est moi, Mickey. Vous voulez venir voir tous vos amis? C'est super. En avant. Hola chicos, soy Patty Lou. Bienvenidos a mi casita. Hoy es un día muy especial porque les voy a enseñar ¡juguetes! Ya van a venir los Reyes Magos y espero que se hayan portado muy bien. Les preparé una selección de mis juguetes favoritos de Fisher-Price. ¿Los quieren conocer? ¡Vamos! Les presento al monstruo peludo. Juntos damos pequeños grandes pasos y Alacta Plus nos acompaña en cada uno de ellos, como nos recomienda su pediatra, para apoyar su... ¡Atención, niños! ¡La fiesta va a empezar! ¡Está teniendo bebés! ¿Qué? ¡Casi mucho! ¡Son muchos pousitos! ¿Y ahora qué vamos a hacer? Pous, barato los Pous. Lleve su Pou. Todo tu sonrisa es el reflejo. Si al fin estás feliz, puedes gritar. ¡Yeah! 96, 98, 100! Get up! And get... Chicos, me encontré. ¡Feliz cumpleaños a mí! Amarillo. Verde. Azul. Naranja. Rosa. Marrón. Morado. Welcome to Adapted Mind, the Monster Math Academy. Si tú quieres jugar, aquí vas a disfrutar con Lupi
Plants vs. Zombies Mobile is 100% complete. Guys, I hit 8,000 subscribers! Thank you! Also join the Discord, thanks for the art. Julio es el mes al revés, aquí en Kids Discovery. Digo, en Discovery Kids. ¿Tienes un mejor amigo? Por supuesto. Dile que no se pierda el especial Día del Amigo. Sábado 19 de septiembre desde las 10 en Discovery Kids. ¿Para ti qué es el rock? ¿Un ritmo musical? और ये बोलने भी लगती है और यार ये तो काफी ज्यादा मजबूत भी है। जब मैंने इसे बच्ची को दिया तो अब वो इससे पढ़ाई भी कर सकती है। Canciones de la granja. Vení a divertirte con todos los personajes de tus videos favoritos. ¡Sí! Estoy seguro que hoy será un día muy divertido. ¿Quieren bailar? ¡Sí! ¿Quieren cantar? ¡Sí! ¿Quieren jugar? ¡Sí! PBS. A group of people who watch or listen to something together. Like a PBS Kids Word of the Week. The word of the week is passenger. You're a passenger when someone's steering or driving you from place to place. Passenger. Happy birthday, dear Peppa. Happy birthday to you. Sounds that animals make. Those are the sounds they make. Queso fresco en la empresa Gloria. ¡Sí! Todo empieza en cómo se hace el panetón en la empresa Gloria. ¡Sí! El panetón Gloria está hecho con ingredientes. El huevo de Kinder en la empresa Donofrio. Todo empieza en un bosque lleno de casque de Baby Radio. Let's count from 10 to 20. Let's count from 10 to 20. I love the ABC. Come along and sing with me. Sing with me. A, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P. Hey, raise your flags and wave. It's America's birthday. Shout hooray! Simon says, Gummy bear. ¡Atención! ¡Sí, señor! This slime is red. This block is red. This egg is green. This block is green.
time is blue. This block is blue. This egg is yellow. Letter T. This is number 7. This block is red. Thanks for watching. Pig. Would we call it an elapig? Would we call it a pigafont? Would we call it an elapigafont? I've got tons of great PBS Kids videos. Let's pull the lever to watch my pick about to have a great time. I've got tons of great PBS Kids videos. Let's pull the lever and you're going to have a great day. I've got tons of great PBS Kids videos. Let's pull the lever to watch my picks of the week. And you're one of my best friends. I've got tons of great PBS Kids videos. Let's pull the lever to watch my pick. Before we watch some great PBS Kids videos, let me ask you a question. Do you know what we call this time of year? Before we watch some great PBS Kids videos, let me ask you a question. Do you know what we call this time of year? Hey there, Dash here. Before we watch some great PBS Kids videos, I have a question for you. Do you know what's special about this? Bravo! Bravo! Watch some great PBS Kids videos. Let me ask you a question. Do you know what we call this? Dash here. Before we watch some great PBS Kids videos, I have a question for you. Bounce Patrol! Tú me enseñaste a volar con alas. Happy birthday, dear Peppa. Happy birthday to you. Soy Doki. En primer lugar, quiero agradecer a los más de 500 amigos. Un super Doki abrazo para todos y muchas gracias. Bueno, en algún momento tenía...